Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у не мбӕстаг, фыццаг нӕлгоймаг дизайнер Бекъойты Хох. Чи ахъуыды кодтаид ӕмӕ паддзахадон телеуынынады монтажы режиссер, Хуссар Ирыстоны иунӕг фӕсивӕдон журнал «Цхинвал-ы» редактор ӕмӕ дизайнер йӕхицӕн равзардзӕн республикӕйы барӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм ӕнахуыр дӕсниад. Продолжит наш сегодняшний показ в рубрике «Новые имена» Бекоев Collection. Поддержим бурными аплодисментами. Бекоев Collection. Хох райгуырд ӕмӕ схъомыл ис горӕт Цхинвалы. Йӕ ныййарджытӕ куыстой ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй се ртӕ кӕстӕры мацы цух ӕййӕфтаиккой ӕмӕ уыдон дӕр ӕрвыстой хъӕлдзӕг ӕмӕ райдзаст сабийы дуг. Коммӕгӕс кӕстӕртӕ ныфс уыдысты ӕрмӕст сӕ ныййарджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ сыхӕгтӕн дӕр. Кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ уыдысты хистӕртӕн сӕ къух фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Ӕз райгуырдтӕн Цхинвалы, ӕз хъомыл дӕн пятый скъолайы цур. Нӕ сыхы гыццылӕй уыди тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕнӕн уыди детство, уый тыххӕй мӕ уыдис бирӕ ӕвзонг сывӕллӕттӕ мӕ карз сывӕллӕттӕ. Мӕ-иу ӕвӕд рӕстӕджы телефонтӕ дӕр нӕ уыди нӕма, нӕдӕр-иу компьютертӕ уыди. Мӕ фылдӕр хъазыдыстӕм скъолайы кӕрты буртийӕ. Нӕ уарзондӕр хъазт уыди фондз дур или пять камней. Мӕ-иу уыди тынг цымыдисон рӕстӕг, мӕ тынг веселый. Уый тыххӕй мӕ ӕвӕд нӕ хъӕмбунда уынг, сыдыстӕм-иу озерумӕ найынмӕ, нӕ йӕ зонын, хъазыдыстӕм-иу. Ерыны рӕстӕджы, по-моему, уыдӕттӕ нал и, уый тыххӕй мӕ фӕзындис телефонтӕ, фӕзынди компьютертӕ мӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ бадынц хӕдзары. Мах та наоборот уыдыстӕм фылдӕр воздухы, мӕ ницы уыди сӕрд уа, зымӕг уал хатт нын уыди сӕмӕй ахъазӕм, куыд арвитӕм зӕхх нӕ рӕстӕг. Мӕ уыди тынг цымыдисон рӕстӕг. Зӕй тынг хъармӕй рымысын байдон, ус ӕмбӕлтты дӕр комбӕлын байдон, уӕд сыл бирӕ фӕцин кӕнын, тыххӕй мӕ сӕ фылдӕр уже ӕрцыдысты ӕндӕр рӕттӕм сӕрынмӕ. Фӕлӕ иу хатт сымбӕлӕм ӕмӕ сӕрымысӕм не взонг бонтӕ. Мӕ фыд уыди нӕма куыста эмальпроводы, стӕй эмальпровод уже куы сӕхгӕдта, ӕрцыди Уырысмӕ кусынмӕ. Мӕ мад та уыди садикы воспитателӕй. Гӕрӕстӕмӕ ма уыди мӕ воспитатель дӕр, тынг нӕ цыди мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ дын усы бар нӕ уыдис, цӕмӕй садикмӕ нӕ сӕттӕ бацӕуа или садикы галиу кӕна, уый тыххӕй мӕ дӕ мад у, мӕ дӕм по-любому фӕхыл кӕнджи. Кӕд мӕ дӕм воспитатель гӕнимӕ сжура, уӕд дӕ мад там точно фӕхыл кӕнджи. Мӕ бирӕ рӕстӕг куыстам. Мах карзӕй никуы хъомыл кодтой, тыххӕй мыл хатт дӕр никуы ахъуыды кӕныс, мӕ мад фӕнадта или мӕ фыд фӕнадта. Хыл-иу нӕм скодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тем более гыццыл адӕймаг галиу вӕййы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хыл-иу скодтой, фӕлӕ никуы хъуыды кӕн, кӕд мӕ мад, кӕд мӕ фыд фӕнадта или цыдӕрхуызон мӕ зӕгъун, что мӕнӕ бахъуыды кодтон, что мӕ тынг фӕхъыг кодта. Нӕ, никуы, никуы мын уыди мӕнӕн афтӕ, нӕдӕр мӕнӕн, нӕдӕр мӕ хо или ме фсымӕрӕн. Алыхатт дӕр-иу мӕ фӕхыл кодтой, мӕ мын ӕсте бамбарын кодтой, или афтӕ аразын нӕй гӕнӕн, или та хъуамӕ фылдӕр имӕн дӕрхуызон хъомыл кодтой мах. То есть ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ нӕ ӕмбарын кодтой, что афтӕ аразын нӕй гӕнӕн, цӕмӕй мах саразӕм афтӕ. Нӕ иу никуы не сарӕзтам, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй ӕндӕр истытӕй дӕр хызт уӕм. Ис мӕ хистӕр хо ӕмӕ мын ис кӕстӕр ӕфсымӕр. Алыхатт дӕр уыдыстӕм дружный, Никуы хылдӕр куы нӕ кодтам, тем более ме фсымӕримӕ, мӕ хоимӕ дӕр бирӕ хатт фӕхылтӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕвзонгӕй иуылдӕр вӕййынц, гыццылӕй иуылдӕр хыл кӕм бадӕнц. Мӕ-иу хӕдзары-иу куы уыдыстӕм, ӕд-иу, допустим, хъазыдыстӕм, стӕй-иу момент дӕр ссыди, мӕ-иу тынг фӕхыл стӕм. Иу сахат нӕ зыдтам, мӕ та-иу стӕй хӕрын рӕстӕг куы рцыди или исты рӕстӕг-иу куы рцыди, куы сӕм-иу ӕмбӕлӕм, уӕд-иу тонӕгӕй зыдтам. Абоны онг дӕр тынг дружный стӕм махӕн. Хистӕртӕм охылходдӕр бӕрстам, что уыдон сты хистӕртӕм, адӕм куы фӕчумо кӕна хистӕр, уӕд хъуамӕ нӕмӕнг сӕххӕст кӕна усы уый тыххӕй мӕ ды дӕ кӕстӕр, мӕ дын хъуамӕ уа усы ӕфсӕрм, мӕ усы хъуыды, что уый у хистӕр, мӕ хъуамӕ ӕндӕрхуызон ахаст уа. Нӕ сыхы хистӕрты охылходдӕр тынг уважать кодтам. Махӕн никуы хъуыды кӕнын афтӕ, что кӕстӕр хистӕрмӕ ӕвзӕр сдзырдтой или стӕр хуызон йӕхи ӕвзӕр фен кодта. Ӕвӕд-иу рухстӕ дӕр нӕ уыди, райсомӕй изӕры радтой рухс. Мӕ-иу сыхӕгтӕ фылдӕр бадтысты кӕрӕдзимӕ. Тынг ӕй хъуыды кӕнын, махмӕ дӕр-иу арӕх ӕрбацыдысты сыхӕгтӕ, бадтысты-иу, ӕвӕд ма мӕ бабушка дӕр уыдгас уыди, мӕ-иу сыхы зӕронд устӕ цыдысты мӕ бабушкамӕ, ӕмбырдӕй бадтысты, куы-иу къуымбилтӕ сыгъдӕг кодтой кусы, ӕмӕ-иу сӕ раздӕры сӕрды кӕйттӕ кодтой, кӕд-иу зыдтой цыдӕр историятӕ, кӕд уын мӕнӕн дӕр уыдысты тынг цымыдисон, мӕ ӕз дӕр тынг хъуыстон, тыххӕй мӕ уыдоны рӕстӕджы та бынтон ӕндӕр рӕстӕг уыди. Мӕ мын интересно уыди сӕ хъусын, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ сыхы сывӕллӕттӕн дӕр. Арӕх-иу, допустим, сӕрды бадтыстӕм ӕдде ӕмӕ-иу сӕ нӕ бабушкатӕн журын кодтам, исты ма нын ражурт, раздӕр та куыд уыди, раздӕр та сарӕзтад. Бирӕ хатт-иу нын арӕзтой хъазӕттӕ, раздӕр, раздӕр дам, мах рӕстӕджы сымахуызон хъазӕттӕ нӕ уыди, буртитӕ ӕмӕ дам сӕ куыд арӕзтам, мӕ нын арӕзтой, иу хатт нын мӕ бабушка сарӕзта куклатӕ, ацыдысты къӕсӕлтӕй. Мӕ сылгоймӕгтӕ куыддӕр стыхтӕн, сарӕзта куклатӕ, уыдон дам уыдысты, раздӕр дам гыццылӕй усы куклатӕй хъазыдтӕн. Скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг къахдзӕф куы бакодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ аныгъуылд куыд ахуыры, афтӕ аивады уылӕнты. Ахуыргӕнджыты рӕвдыд ахаст ӕмӕ сӕ зонындзинӕдты рӕдауӕй парахат кӕныны хъуыддаг цырын кодта сабиты зӕрдӕты скъоламӕ уайыны тырнындзинад. Скъоламӕ ӕлборстӕн лицеймӕ третий класси ахур третий класси онг ахур кодтон ум, уырдӕм ӕродта мӕ мад. Куыдта что гыццылӕй дӕр мӕ ныв кӕнынмӕ, зарын уарзтон, кафын ӕмӕ ӕродта уырдӕм итом творческий сывӕллонмӕ, дам итом лицейӕн хуыздӕр уыджени. Эвӕд нӕма лицей йӕ ерыны бынаты нӕ уыди, мӕ ахуыр кодтон ӕртыккаг классмӕ. Тынг ӕй хъуыды кӕнын, фыццаг хатт куы базыдтан, куыд фӕсти мӕ зӕрдӕйы тыххӕй мӕ уый уыди. Ӕвӕццӕгӕн ивӕд сорыстой, мӕ ерын дӕр офтӕ, мӕ гӕсгӕ просто никуал уыдтӕн. Фӕлӕ сразу дохуыргӕнджытӕ цингӕнгӕ цы встреча кодтой. Мӕ дӕ хӕстӕджытӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ дӕ тынг бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Алкӕцы сывӕллонмӕ дӕр чи уыди йӕхи ахаст, алкӕмӕ дӕр йӕхи подход уарзтой. Мӕ уыди тынг интересный, тынг уарзтон музыкамӕ йын акодтой ӕндӕр кабинетмӕ, вдыстой нын музыкальный инструменттӕ. Ну, конечно, иннӕ уроктӕ дӕр математика, русский, теттӕ дӕр цыдыстӕм, фӕлӕ уыдон тынг интересный уыдысты. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг нӕ классный руководитель алы предметӕн дӕр разный ахуыргӕнӕг уыди, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Нина Владимировна. Мӕ ерын дӕр ма мыл ӕмбӕлын пайда мӕн иу хатт тынг интересный случай уыди. Рисование урокон загътой, снывдом кӕн два любимый ахуыргӕнӕгы. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ класс рук иуылдӕр тынг бирӕ уарзтой, мӕ сӕ фылдӕр ныв кодтой уый. Мӕ ӕз ӕз телевизорӕй федтон клип, Мадоннайы клипмӕ уыди, цыдӕрхуызон дарӕс мидӕг уыди, йӕ описывать кӕнджын ахӕм уыди. Фӕлӕ ӕз ахӕм сныв кодтон. Мӕ куы бахостой, мӕнӕ куы фен кодтон, ой, то дам, ой, дам, чи уый то, мӕ цыма сныв кодтон, стӕртет. Разырдтон ын ӕй дарӕсы мидӕг и, сӕмӕ мӕ бафӕндыд уыцы дарӕсы сныв кӕнын, тыххӕй мӕ Мадонна тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ, ой дӕр уарзтон мӕ, сӕмӕй ухӕм хуыздӕрӕй дыс рохӕссон, вӕччигӕн нӕ зон. Мӕ иу хатт ма был амбӕлди раджы, мӕ мын афтӕ кӕны, дам, ушыны рохостон дӕр, дам, хӕжори, тынг дам, афтӕ нама никуы ничи сныв кодта, мӕ, дам, мын тынг идӕй баззади хъарм хъуыдыйӕ, хъарм воспоминания. Мӕ, дам, мын ерын дӕр и хӕджор. Стӕй лицей хкӕдтой мӕ бӕрӕг нӕ уыди бокӕнджысты вайлин нӕг здание сорджысты, ну, ивӕд афтӕ жырдтой, мӕ мӕ ивӕд рокодтой фӕнджӕм школамӕ. Уый тыххӕй мӕм уыди цы вохстӕр, стӕй итом уолум охур кӕнӕд, мӕ стӕй кӕд робӕрӕгон лицей бокӕнуйнагӕдмӕ фӕстӕмӕ хъума кодтаиккой. Фӕлӕ фӕнджӕм скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, что уыцы скъола тынгдӕр сӕ базӕрдӕмӕ, уым фылдӕр уыди зонгӕ адӕм, допустим, мӕ курсмӕ ссыди мӕ сыхаг лӕппу, кӕсыимӕ схъомыл дӕн ӕмӕ мын йемӕ, конечно, уже скъола дӕр цымыдисондӕр уыдис, кӕм-иу переменӕ хӕдзармӕ рацыдтӕн, тыххӕй мӕ фӕндаг ралыгъта, мӕ хӕдзар да, или хӕдзар баззади дӕ тетрад, мӕ дын ӕй переменӕ дӕ бон болиже ме рахастай. Куы бацыдтӕн фӕнджӕм скъоламӕ, уӕд мӕ сразу джахӕстой, нӕджы уыди, что сам рбастин дӕр скъолайӕн дӕр сывӕллонмӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон ахастам о нӕ зон сразу куыд ма загътон мӕ мӕ сыхаг дӕр уыцы мӕ классмӕ сыди мӕ куыддӕр сразу байдыдтам дружить кӕнын тем более ӕвӕццӕгӕн ма сывӕллӕттӕ дӕр уыдыстӕм уыйас стыджынӕй дӕр мӕ гӕсгӕ схъомыл кӕд мӕ иуылдӕр иу районӕй уыдыстӕм иуылдӕр иу сыхӕй можно зӕгъын Мӕ куыддӕр сразу мойстой, сразу байдыдтой мӕ дружить кӕнын. Ноджы уыдис проблемаг, кӕй сӕм ӕрбастинаг сывӕллон. Лицей дӕр мӕ фӕнджӕм скъолайы дӕр тынг джах ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ма байдыдтой кусын тынг раджы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сын опыт фылдӕр уыди мӕ сывӕллӕттимӕ уыдысты тынг хорз. Мӕ уыдыстӕм куыд ӕмбӕлттӕ, афтӕ. Мӕ немӕ уыдысты куыд не мбӕлттӕ ӕмӕ иуӕй охотдӕр стон, что сты нохуыргӕнджытӕ ӕмӕ кӕмдӕр лишний дӕр уже нал позволят кодтон. То есть куыд ӕмбӕлттӕ дӕр уыдыстӕм, фӕлӕ куыд хистӕрмӕ кӕстӕр дӕр, афтӕ дӕр уыдыстӕм. Тынг бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыди, сӕ фылдӕр уже нал и. Мӕ уыдон уыдысты Хорз зыдтой сӕ профессимӕ, ма ноджы зыдтой сӕ ахуыргӕнӕг сывӕллон ӕвсыном хостой, ӕмӕ уыдон зыдтой сывӕллонмӕ подход ссарын. Тем более ма сывӕллон вӕччигӕн куы стыр кӕны, уӕд уымӕн уӕд галиу дӕр кӕны или чидӕр сӕндӕрхуызон ивынч. Мӕ уыдон ныл ходдӕр куыддӕр бордтой подход. Гыццылӕй дӕр мӕ спортмӕ никуыдӕм сыдтӕн, уый тыххӕй мӕ фылдӕр куыдӕй зыдтон, уый тыххӕй мӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрфыстон уынгыл, иу кодтам лижгӕ, тем более пятый школа нӕм уыдис нӕ тӕккӕ сур, мӕ-иу куыд турниктӕм цыдыстӕм, куы кӕдӕм мӕн. Стӕй ӕвӕд рӕстӕджы спортскъолатӕ дӕр офторыс нӕ уыдысты, цӕмӕй джы бирӕ секциятӕ уа, кӕд уымӕ дӕ бон у босай уыдис борьба, гимнастикӕ ӕмӕ волейбол. Мӕ иу период иу цыдтӕн гимнастикӕмӕ, фӕлӕ стӕй иу дӕр ныууагътон. Ӕвзонг адӕймаг хистӕр кълӕстӕм куы ахызт, уӕд райдыдта йӕ сомбоны профессийыл арфдӕр хъуыды кӕнын. Хохӕн кӕд йӕ бӕллиц уыд модельер суӕвын, уӕддӕр ын фадат нӕ фӕцис ӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ аныгъуылд студентон цымыдисон царды. Хистӕр кълӕстӕм куы хызтӕн, уӕдӕй уже зыдтон, цы профессимӕ фӕнды равзарын, зыдтон ӕй цы фӕндагыл слӕуджан. Никуы мын уыдис, что хъуыды кодтон, мӕ ӕвзӕрстон, мӕнӕ уырдӕм осӕн, уырдӕм зелхъуыд дӕр зыдтон, мӕ стӕныл хъуыд дӕр мӕхи профессимӕ. Алхатт дӕр мӕ фӕндыдис уын дизайнер, мӕ алхатт дӕр сдӕн уымӕ, фӕлӕ стӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд уыцы рӕстӕджы тынг ӕвзӕр рӕстӕг уыди. Уыдис хӕстон рӕстӕг, мӕ мын ус фадат нӕ уыдис ӕмӕ ӕсӕм мӕ ус профессиомӕ сахуыр кӕнон. Мӕ нӕхи университетмӕ бастӕн исторический факультетмӕ. Уый тыххӕй мӕ скъолайы рӕстӕджы дӕр историйӕ дӕр уарзтон, мӕ мӕм кастис, то сӕмӕй уыцы рӕстӕг зӕгъӕл ма сафон, сӕмӕй йӕ хуыздӕр ма сахуыр кӕнын историйӕ, тем более мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цыди. Мӕ историйы факультет фӕдӕн. Ӕз университетмӕ куы споступот кодтон, уӕд ма мӕ къласӕй мӕ курсмӕ споступот кодта иу ӕртӕ чызгы мӕ цыппор лӕппуйӕ. Мӕ уыдон дӕр мемӕ фесты университет. Тынг худӕг ма иу уыдис мохи университеты кӕрӕдзи джизӕ кодтам ӕмӕ ма-иу кӕрӕдзи бахыл кодтам, скъоламӕ фог нӕ ӕмӕ ноджы ордӕм дӕр бастам, ам иумӕ ахуыр кӕнӕм. Мӕ маджы худӕг та уый уыдис, что скъоламӕ, пятый скъоламӕ куы бастад, мӕ фарсмӕ, ӕвӕд мӕ сбадын кодтой иу чызгы фарсмӕ. Мӕ уыди тынг галиу чызгӕй хуыдтой, мӕ иунӕгӕй бадын кодтой, сӕмӕй мокӕй мӕ жургӕ кӕна, ма отвлекаться кӕна. Мӕ ӕз куы рбастадон, мӕ шуры сбадын кодтой. Мӕ афтӕ фӕхуыр кодтам одиннадцатый классмӕ, то есть одиннадцатый классмӕ дӕр куы сыдтӕ, нӕ ма бадтыстӕм иумӕ тхӕмӕ журтам, зӕннӕ мох нолох исӕнджыстӕм, нӕ кӕд сбадын кодтат. Мӕ университеты иу хатт мӕ фарсмӕ бадфӕси, мӕ джизӕг кодтам, мӕ хыл кодтам, зӕн иуӕн дос мӕ шуры фӕбадтам, ӕз ӕйын та ом дӕр иумӕ бадӕм, зӕн нӕ ашуин дӕр партӕ спад. Университеты рӕстӕджы ахуыргӕнгӕйӕ фыццаг курсы ма бастӕн кофемӕ дӕр Аланир ансамбльмӕ кӕсы уыди библиотекӕйы базары сур. Уыди нӕ хистӕр уыди Гемир Герсанович. Сӕрӕй уалджы танцортӕ уыди цъус, фӕлӕ стӕй байдыдтой цъус куы ӕмбырд кӕнын, рымбырд ын ансамбль, взонг танцортӕ. Гемир Герсанович нӕ йӕхуыдтӕг амыдта. Афтӕ фӕкафыдыстӕм иу ӕртӕ азы. Ӕртӕ цыппор азы. Стӕй мӕ фӕхуыдтой госансамбль Синдмӕ. Мӕ иу ӕртӕ госӕй цъус фылдӕр та фӕкафыдтӕн уым. Фыццаг сценӕмӕ куы рахызтӕн, уӕд тынг тарстӕн. Уый тыххӕй мал нӕма бацыдыстӕм, мал нын уыди прогон. Мӕ кулисот фӕстӕмӕ лӕудысты оркестры чызджытӕ. Мӕ ӕз хъуамӕ рахизӕм кофемӕ, мӕ ахызтысты кофемӕ, стӕй мӕ очередь ӕрцыди хизынмӕ, мӕ ӕз рахызтӕн, мӕ сценӕ кокостӕ, дӕр фӕтыхстӕ фӕстӕмӕ ӕрбахызтӕн. Мӕ мын ӕвӕд иу софтӕ кӕны, мӕ лӕппу айдам дын кино нӕу. И то милидам кохизӕ, то уили фӕстӕмӕ нал хизит, лидам бынтондӕр ма ахиз. Ме вӕд загътон, дӕргӕ мын нал уӕд кӕд кофын кӕд райдыдтон, уӕд значит сценӕмӕ дӕр хъуамӕ хизон. Стӕй фыццаг концерт тынг хъуыды кӕнын хӕмӕ тынг тыхстӕн, прямо мӕ къухтӕ дӕр зыр-зыр кодтой, мӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнын, уыцы момент сценӕйыл цы тасыди. Стӕй уже одиво куыддӕр ӕрчигӕн сохуыр вӕййы, цъус фӕстӕ уже цъус ӕнцондӕр уыди. Хотя ивӕддӕр тынг бирӕ худӕгстӕр тасыди сценӕйыл, кӕми дӕ къух ныффидар и сценӕйыл, кӕми восинтӕй ратылдыстӕм, фӕлӕ уыдон дӕр ӕрчигӕн хъуба уый мӕ уыдон дӕр воспоминанитӕй баззадысты. Хуыцау дын цы курдиат радта, уымӕн бамбӕхсӕн нӕ вӕййы. Хох дӕр кӕд йӕхи фӕлвӕрдта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстыты, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ бынат нӕ ардта ӕмӕ райдыдта йӕхиуыл кусын, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уа йӕ уарзон дӕсныйад модельеры сусӕгдзинӕдтимӕ. Университет куы фӕдӕн, гыццыл рӕстӕг окуырстон образование, стӕй мӕ ну мӕ кусӕг ӕфсӕ кӕны телевидениемӕ, дам, кусджытӕ агурынц, мӕ дам, итон ӕвзонг дӕ, мӕ дам, итон образование дын интересно нӕу, мӕ дам, итон кӕд дӕ фӕнды, уӕд дам, бос, мӕ дам, бофӕлвӕрдӕхи, может, дам, дӕ райсой, мӕ дам, дын уым интересно дӕр уа. Базыдтан телевидениемӕ сразу хорзӕй встречат кодтой, байдтонджы кусын операторӕй. Тынг цымыдисонджы уыди, уый тыххӕй мӕ иу бон иу ӕртӕ хатт нӕ съемкӕтӕ ӕрвыстой разный бынӕттӕм. Мӕ иу алы хатт дӕр, алы бон дӕр ӕндӕр мӕ ӕндӕр впечатленитӕ дын уыди, уый тыххӕй мӕ куы иу бынат уыдтӕ, куы иннӕ. Гӕрзтӕмӕй ма ахӕм хъӕуты дӕр уыдтӕн, кӕд уымӕ никуыдӕр рацыдаин нӕ телевиденийы куыстӕй. Телевиденийы операторы кусгӕ ӕмбӕрстон, кӕй шос фылдӕр кусын операторӕй уоз мӕ мечта, мӕ профессия, кӕсы мӕ фӕндыди, уый мын нал сыххӕст уыдзӕн. Мӕ мын ныууагътон уыцы куыст, мӕ ацыдтӕн иу гыццыл рӕстӕг зӕджы хъӕумӕ сӕрынмӕ, цӕмӕй уым митусочы ахуыр кӕнон, уыцы профессиямӕ исты курсӕн бацӕуын. Хӕдахуыр дизайнер йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын райдыдта хӕрзвзонгӕй. Фыццаг къаба бахуыдта йӕ чысыл хӕрӕфыртӕн. Мӕ фыццаг модель ӕхсӕзаздзыд Виктория йӕ дарӕсӕй баззад тынг райгондӕй. Стӕй йын бахуыдтон дыккаг, ӕртыккаг къаба, ӕмӕ афтӕ фӕцайдагъ дӕн уарзон дӕсниадыл, дзуры йӕ фыццаг куыстыты тыххӕй дизайнер. Уымӕй фӕстӕмӕ ӕрӕвнӕлдта йӕ уарзон куыстмӕ ӕвзонг модельер. Зӕджы хъӕусӕргӕ уӕлбылхатт ӕхсӕн гыццыл машинкӕ стӕй ардӕм куы рцыдтӕн, байдтон цъус хойын, нӕм хуыдтон мӕ хойӕн, мӕ племянницӕтӕн, ме мбал чызджытӕн зӕгъон, что ивӕд уже сразу джахуыдтон. Нӕ, уый тыххӕй мӕ нӕ мамын иу кӕддӕр уайгӕ дӕр нӕ кодтам. Стӕй цъусгай-цъусгай ахуыр кодтон, мӕ нӕма дӕр кӕнын ахуыр, уый тыххӕй мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хъуамӕ дӕ сӕрды алыхатт дӕр ахуыр кӕнай. Уый тыххӕй мӕ сӕрд-сӕррозмӕ алыхатт дӕр фӕзынсдӕр нӕуӕг кӕсы дын зӕрондӕн цъус фенчондӕр дын кӕнджын дӕ куыст. Куы ссыдтӕн, уый фӕстӕ хуыдтон хӕдзары, мӕ ма бостӕн фӕстӕмӕ телевидениемӕ кусынмӕ. Ирын та баздӕхтӕн фӕстӕмӕ монтажникӕй, режиссер-монтажӕй. Мӕ куыстон мӕ ма заодно бакодтон ателье дӕр. То есть иу къуыри куыстон телевидениемӕ, иннӕ къуыри та кодтон хуыйгӕ. Афтӕ иу азы мидӕг арызтон мӕ коллекци. Ме афтӕ ӕмбӕрстон, что что мын зын уый тыххӕй мӕ иу къуыри куыстон, иннӕ къуыри та-иу сыдтӕн телевидениемӕ. Мӕ-иу дӕ хъуыдытӕ дӕр дӕ куыддӕр-иу одимог хӕццӕ кодтой тыххӕй мӕ дыууӕрдӕм скодтон мӕхи. Мӕ та мын иу дыууӕ куысты фӕстӕ фӕстӕ телевидение ныууагътон. Уый тыххӕй мӕ нал, нал, нал мын уади иннӕ професси, ос профессиямӕ совмещать кӕнын. Телевидение куы рацыдтӕн, байдтон уже лӕмбынӕгӕй дӕр кусын мӕ фыццаг коллекцийыл, кӕцы уыди 60 хуызы. Дорасы хуызы. Мӕ сӕ бахуыдтон иу ӕрдӕг азмӕ. Мӕ мӕ фыццаг равдыст ус коллекцийӕн уыди Краснодары. Тынг хорз сӕттӕгонд мадзал уыди. Уый тыххӕй ма уыди уырыссӕй дӕр дизайнертӕ, ноджы ма уыди ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Цыппар бон цыдысты показтӕ. Уыди тынг цымыдисон. Стӕй куы рыздӕхтӕн Краснодарӕй, мадмӕ участвовать кодтон иу конкурсы Пульс моды. Уырдӕм мӕ фӕндыди босӕн, цӕмӕй бавзарон мӕ тыхтӕ, мӕ сбӕрӕг кӕнон раст фӕндагыл дӕн, уайы мын мӕ куыст или нӕ. Уым бацахстон фыццаг бынат. Стӕй уыдис тынг бирӕ равдысттӕ, уый тыххӕй ма мӕ байдыдтой хонын куы иу ронмӕ, куы иннӕмӕ. Ӕвӕд ма сӕрды ам горӕты дӕр сарӕзтон фыццаг хатт мӕ равдыст. Нӕма дӕр мын ӕй бирӕтӕ рымысын байдайын, чи уынгӕмӕ куы феныс, нӕма нал аразыс уымӕ равдыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у усы равдыст ам саразын. Уый тыххӕй мӕ бирӕ тыхыл хъӕуы хорз кӕм фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ та ӕвӕццӕгӕн ӕввахс рӕстӕджы та саразджынӕн, уый тыххӕй мӕ йӕ алыхатт дӕр мӕ куыстытӕ ӕвдисын кӕмдӕр, мӕ сӕ ам та мӕ горӕты адӕм ввахсмӕ нӕ вӕййынц. Дыууӕ фарастаздзыд курдиатджын лӕппу йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кодта модӕмӕ ӕмӕ дарӕс хуыйны дӕсныйадмӕ сӕрмагонд ахуырад нӕ райста, фӕлӕ йӕ фыццаг куыстытӕ ахӕм цымыдисон рауадысты, ӕмӕ ныр йе студимӕ чызджытӕ лӕууынц рады, цӕмӕй хохӕн бахуыйын кӕной исты дарӕс. Мне очень понравилась эта коллекция, мне показалась она очень оригинальной. И особенно оригинально мне понравилось то, что классические обыгранные моменты, как бы шорты, пальто, юбка, карандаш и так далее, моменты одежды были обыграны в новом абсолютно стиле, и они были с такой новой деталью. Особенно мне понравилось, что это было в стиле таком военном, в нашем таком каком-то в советском военном времени, и мне показалось, это очень отличается от многих других коллекций, которые порой часто обыгрывают, как бы, может быть, американский какой-то военный стиль или еще какой-то. Но вот мне очень понравилось, что вы как бы отдали должное как, своего рода, ну, в России, можно сказать, и в этом плане обыграли вот свой стиль. В общем, очень оригинальная, здоровская коллекция, всем советую. Мне очень понравилось, как вы презентовали на одно плечо, вот это вот все было, очки, в общем, стилистика была идеальная тоже, и вот эти вот молнии были, ну, в общем, мне очень понравилось, я под хорошим, очень большим впечатлением. Дизайнер кӕд афтӕ нымайы, зӕгъгӕ, Цхинвалы цӕрынц иу рӕсугъддӕр чызджытӕ, уӕддӕр модельтӕ ӕрхоны Дзӕуджыхъӕуӕй. Профессионалон модельтӕ ӕрхонын равдыстмӕ. Уыдонимӕ ма бамбал вӕййынц бынӕттон рӕсугъдтӕ, кӕцытӕй мӕн ныфс ис, кӕй сарӕхстысты ацы хъуыддаджы, дзуры йӕ фӕндтӕ Хох. Долходдӕр косӕн равдыстытӕм уӕд модельтӕ вӕййынц уже сӕхимӕ. Уый тыххӕй ма уыдон уже базурынц модельный агентствотимӕ ӕмӕ сӕмӕй дизайнер куы рсӕ, уӕд ын уже уыцы проблемӕ ма кӕй бӕласӕвдиса. Молходдӕр вӕййын бойдонч кӕдӕм сӕн уымӕ чызджытӕ. Ӕмӕ он нӕхимӕ равдыст куыд уыдысты фолартыгонд зӕджыхъӕуккаг модельный агентство Almost Model кӕд уынимӕ ӕвӕдӕй дӕр мӕ тынг ӕввахс кусӕм, ӕмӕ зӕджыхъӕмӕн куы равдыстытӕ дусчызтӕ вӕййынц. Хох ма ныфс бавӕрдта бренд Бекоевы дарӕс тагъд Цхинвалы уынгты фенӕн кӕй уыдзӕн бирӕтӕм. Нырма, зӕгъгӕ, дарӕсты иунӕг экземпляртӕм равдысты фӕстӕ-иу цӕрджытӕ фадат уыдзӕнис уыдон балхӕнынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равдыстмӕ кӕсы Къобота Бохойӕн уыдон равдыстыты нывзӕр вӕййынц, уый тыххӕй ӕмӕ тагъд ивынты стӕй хсыны фӕстӕмӕ нывзӕртӕ вӕййынц, фӕлӕ уыдон баззайынц мӕхимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ уӕйӕн уже нал бӕззын байдайынц. Мӕ сӕ фылдӕр баззайма, сӕ фылдӕр байуарын байдайын, иннӕтӕ та баззайынц мӕхимӕ. Фӕлӕ бирӕ ходвӕфтӕ мӕ дӕр босӕвджени одимог мын зӕджени мӕнӕ дӕр равдыстӕй мӕ хъӕуы хӕусы хуыз, дорасы хуыз, мӕ мынджы, мӕ размер бохой, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бохой. Курдиатджын дизайнер модельер Бекъойты Хох модӕйы дунемӕ йӕ фӕндаг райдыдта ивгъуыд азы. Фыццаг фӕлварӕнтӕ йын рауадысты ӕнтыстджын ӕмӕ горӕт Цхинвалы ацыд йӕ фыццаг коллекцийы равдыст. Уый фӕстӕ хайад райста уӕрӕсейаг равдыстыты. Дзаума хуыйынмӕ цымыдисон ахаст бирӕты зӕрдӕтӕ балхӕны ӕмӕ дизайнер алы равдысты дӕр райсы ног хуынды гӕххӕттытӕ. Хох ӕндӕртау Милан, Париж ӕмӕ ӕндӕр подиумтӕм афтонмӕ нӕ тырны. Ис ын ӕндӕр бӕллиц. Цӕрджытӕ йын йӕ хуыдта рӕсугъд ӕмӕ сын ӕнцондзинад куы хӕссид. Гӕнӕнимӕ кӕмӕдӕр фӕкӕсы ашы професси нчон кӕй у, фӕлӕ афтӕ нӕ уый тыххӕй ӕмӕ ашы професси ды хъуамӕ уай ӕхсӕвӕй бонӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ бон кусгӕ кӕныс, хуыйгӕ кӕныс, иннӕ сӕрибар рӕстӕджы та куы кӕныс хъуыды сыбухуйӕ уыйыл. То есть дорасы хуызтӕ куыд фӕхуыздӕр кӕной, иулимӕ дын куыд хуыздӕр уыдысты. Мӕ чи хъавы професси взарын, уымӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йӕ иу шолдӕр хъуыддуыл ахъуыды кӕнӕд. Мӕ йӕ кӕд тынг уарзы, уӕд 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 байдайдзӕн кусын ашы профессийы.